Hast du kjennen meditate un daut seenen? Ekj docht aun, ekj läw aun eene goode Sied, oba hia kunn ekj daut bloos gaunz kloa seenen, ekj haud mie woll, woo ekj noch met sajen, ekj haud dit noch rajcht, doa wort ekj dise Wäakj aun, ekj haud dit noch rajcht Enstalunk. Ekj kjrieech daut dit latste Weekend met kloa aula toop. Un dan schauft de Fient soo sea aun mie, wäajen Dinja waut ekj bloos nich kunn seenen. Un woo kaun een Mensch daut feelen, daut hee nu vejäft wia, nich? Daut, un dan fruach ekj aun miene Grupp, wua ekj aun sat. Sent sea beloofde Maun, dee, ekj funk dän aun. Dan muak dee mie daut kloa. Want ekj wia emma de Meenunk, daut de Jeist, dee wudd mie aule, wua ekj Sind jedonen haud, de Feelen, daut wudd mie, de Feelen, waut wudd jäwen. Ekj kunn uk nich gaunz rajcht soo utbrinjen, soo daut hee, doa muak hee mie emma gaunz kloa, daut ekj vejäft sie, nich? Un soo es dit latste Weekend, dit latste Wäakj, un hab ekj de gaunze Wäakj äwa jestruggled. Veschiedne Dinja. Weetst du, soo, ekj wia even noch von Hus wajch, ekj wull mau aunkomen, kaun ekj nich. Ekj kaun nich, ekj wia opp Hus. Un see struggled, ekj hab een Dach äwa de Bibel enne Haunt jehaut. Un haud jesajcht, oba Gott sei Dank, daut de Menschen, haben Menschen mie daut dän Wajch jewäsen. Daut ekj dan vejäft sie. Amen.